Быроны обӕуттӕ Къостайы номыл проспекты контейнертӕ сӕйраг уынгтӕй айстой, уымӕн ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы аив бакаст хӕлдтой. Фӕрсаг уынгты цӕрджыты уыцы хъуыддагимӕ разы не сты. Быроны контейнертӕн иу бынат ссарын хъӕуы, уый у бӕлвырд хъуыддаг, фӕлӕ фарста кӕд райхалдзысты, уый бӕрӕг нӕма у. Дзӕуджыхъӕуы иуӕй-иу уынгтӕй айстой быроны контейнертӕ. Уый фӕдыл цӕрджытӕ хъаст кӕнын райдыдтой. Фыццаджыдӕр не мбарынц ныр сӕ хауӕццӕгтӕ цы фӕкӕной, уый. Бырон ласӕггаг лӕггӕдтӕн сӕ алчидӕр фиды. Ныр сӕ быроны дзӕкъултӕ рахӕссынц ӕмӕ сӕ ныууадзынц, раздӕр контейнертӕ кӕм уыдысты, уым. Как убрались контейнеры? Ӕрбакӕсут-ма, ам цы уавӕр сӕвзӕрд, уымӕ. Бӕстӕ быронӕй байдзаг, контейнертӕ куы айстой, уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕм тыхсынц. Уӕлдайдӕр уавӕр тыхсын кӕны ацӕргӕ адӕмы. Сӕ быроны дзӕкъултӕ вӕййынц уӕззау ӕмӕ сӕ дард хӕссын сӕ бон нӕу. Туристический поток у нас увеличился, это центральная улица. Туристты нымӕц горӕты фӕфылдӕр. Ай у сӕйраг уынгтӕй иу. Бӕлцӕттӕ цӕуынц ӕмӕ уынынц ацы ӕнӕуагдзинад. Кӕй аххос у, ууыл нӕ дзурын, алчидӕр архайы куыд хуыздӕрыл. Ӕз хъуыддагыл ӕндӕр хуызы бакусин. Сӕйраг фӕндӕгтыл ӕвӕрд контейнертӕ бынаты ныууадзин, ӕрмӕст сын сӕ сӕртӕ сыхгӕнин. Ахӕм уавӕр ӕвзӕрын кӕны ӕндӕр фӕстиуджытӕ дӕр. Уынгтӕ чи фснайы, уыдонӕн сӕ куысты фӕткыл ахады. Дзӕгъӕл куыйтӕ ӕмӕ гӕдытӕ целлофаны дзӕкъултӕ ныттонынц ӕмӕ сӕ фӕйнӕрдӕм фӕхӕссынц. Администрацийы зӕгъынц, бырон ӕмбырдгӕнӕнтӕ айстой ӕрмӕст магистралон фӕндӕгтӕй. Фӕнд сӕ кодтой фӕрсаг уынгты сӕвӕрын, фӕлӕ сӕ размӕ цӕлхдуртӕ сӕвзӕрд. Была проведена беседа, чтобы мы контейнеры Фӕрсаг уынгты цӕрджытимӕ аныхас кодтам. Иуӕй-иутимӕ кӕрӕдзийы нӕ бамбӕрстам ӕмӕ иу хъуыддагмӕ не рцыдыстӕм. Бирӕты дзы нӕ фӕндыд сӕ хӕдзӕртты фарсмӕ быроны контейнертӕ ӕвӕрын. Уавӕр аивынӕн ӕрхъуыды кодтой бырӕттӕ дзӕнгӕрӕджы ӕгъдауӕй ласын. Фӕласынц ӕй къуырисӕр ӕртыццӕг ӕмӕ майрӕмбоны. Цӕрджытӕ зӕгъынц, къуыри ӕртӕ хатты фаг нӕу. Социалон хызӕгты фыссынц, быроны обӕуттӕ хъуамӕ ӕфснайа регионалон оператор «Эра». Закъонмӕ гӕсгӕ куыстуат ӕфснайы ӕрмӕст контейнерты чи ис, уыцы хауӕццӕгты. Фарста райхалыныл кусынц администрацийы. Цӕрджытӕй уал курынц контейнертӕй пайда кӕнын. Кӕм сты, уый фенӕн ис горӕты администрацийы сайты. Брытъиаты Феликс, Дзагурты Батрадз, Игорь Войцеховский, Бжгаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.